Ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwĩ ũmũnthĩ nĩmatamũka nginya ovisinĩ wa Inspector General wa volisi Douglas Kanja na kũnengane ũkany'o. Maineena atongoi aa nĩmaumie ũkany'o wa kana kethĩwa ve mũtongoi ũmwe katĩ woo ũkavithũkĩwa, nĩmekwosa matambya ala maĩlĩte maiweta Kenya ĩyĩsa kũendeea na kũvinyĩĩwa na kũnyamaaw'a nĩ ũtongoi ũla wĩvo. Ben Mosau no kũtambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ na yu mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmaumanĩa kĩko kĩla kĩnatwaiwe wakyumwa mũvĩtũku kya Rigathi Gachagua kũvithũkĩwa, vala Kalonzo waumya ũkany'o vaikatate kumĩla kĩko kya mũtongoi kũvithũkĩwa yĩngĩ vaa Kenya. If you touch any national leader and assassinate any national leader, a few months to the next general election, this country will never be the same again. But we love this country. Kenya, we reminded the police service, is a constitutional democracy. The role of the Kenyan police is to be impartial, not to take instructions from William Ruto. The letters we have dispatched are addressed to even William Ruto himself, as the chair of the National Security Council. Aineena ĩtina wa ũmbano wa atongoi aa ma ũlei na inspector mũnene wa volisi, mũtongoi wa kyama kya PLP, Martha Karua, easya kana nĩmanenga mũvĩa wa ũsesei mũvaka matukũ 16 mwai tũendete kwĩkĩa mbĩnĩ na kũmasikatĩa ala manatwaĩĩsye kĩko kya ũvithũkĩi wa Gachagua kanisanĩ kauntinĩ ya Nyeri, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Kalonzo Musyoka. We want the National Police Service to get out of goonism, to get out of dirty political work, to go back to their mandate, utumishi kwa wote, to provide security to everybody, irrespective of their political affiliation. We want demonstrable action within the next 2 weeks, so that when we come back on the 16th, if there is nothing to demonstrate that we are back to the rule of law, to obeying the constitution, then as Kenyans, we know we are on our own and we can take the next step. Up to the 16th, we have given them. We'll be back here. If they have not arrested those police officers armed with AK-47 rifles who were mobilized by two police vehicles from the county of Nairobi to go all the way to Nyeri to kill Rigathi Gachagua, we shall call for mass action. Kavindanĩ kau nake Rigathi Gachagua nĩwanyung'unyĩka ĩũlũ wa mũvĩa wa volisi na ũsesei, ayasya maovisaa ma volisi vandũ va kũĩkĩĩthĩsya mwene nthĩ mũuo yu makwetye kũmũvithũkĩa. Hao polisi wamegeuka Wakenya. Polisi kazi yao ni kulinda wananchi, hapana kuumiza wananchi. Iko kikundi haramu hapa Nairobi ya polisi, polisi 12, wanaitwa Nairobi Sierra, ndio walitumwa na William Ruto kuja kuua sisi kanisani, na tumemwambia IG tariki 16 tunarudi. Kama hao polisi hawajashikwa, tutaagiza maandamano kutoka Kisumu, Kakamega, Busia, Nakuru, Kericho, Nairobi, Nyeri, Machakos, Mombasa, Kitui. Harambee! Tulikuwa tumeenda pale kwa polisi, kwa Inspector General, kumwambia polisi walifanya makosa kutuma askari kanisani kuua wamama na watoto. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.